Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua tus uas nej los koom kuv na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej los mloog kuv os. Kuv muaj ib yam tseem ceeb, kuv xav hais tias tseem ceeb rau peb txhua leej txhua tus, yog li no kuv thiaj siv lub sij hawm los hais, es kom kuv no ho xa tau lub ntsiab tawm tuaj rau nej thiab. Yog no caw nej txhua tus los mloog kom thaum pib txog thaum xaus, es kom nej ho paub txog qhov kuv hais thiab nawb. Cov uas nej tsis tau paub kuv, kuv lub npe hu Kiab Vwj lossis Niam Vaj Kaub xeem Lis. Kuv paub hais tias peb sawv daws lub sij hawm mas yog ib qho uas muaj nuj nqis heev rau peb. Yog li no kuv yuav hais tsuag tsuag es kom tsis txhob siv lub sij hawm ntev ntev rau nej thiab, tsam ces nej ho tsis khoom mloog mus txog thaum kawg. Vim tias peb lub sij hawm mas rau kuv mas yog ib qho uas tseem ceeb yom. Txawm hais tias peb yuav tau ib yam dab tsi uas muaj nuj nqis rau peb lub neej, peb yuav tau siv lub sij hawm coj los ua, coj los kawm, coj los mloog, ces peb thiaj li yuav tau qhov ntawd. Ib yam li kev kawm ntaub kawm ntawv los yog peb xav tau ib txoj hauj lwm zoo ua, peb yuav mus kawm ntaub kawm ntawv yuav siv sij hawm siv nyiaj txiag, peb thiaj li kawm tau, peb thiaj li tau txoj hauj lwm zoo, peb lub neej thiaj li yuav muaj kev vam meej. Es yog li no, kuv ua tsaug rau nej uas siv lub sij hawm los mloog kuv thiab. Ntau ntau yam nyob hauv lub neej no hais tias muaj nuj nqis thiab pab kom peb no muaj kev zoo siab. Nws yeej yog txoj kev uas nrhiav kom peb no lub neej muaj kev zoo siab rau peb tus kheej thiab peb tsev neeg tag nrho huv tib si. Peb lub neej ces peb yeej nrhiav tej yam ntawd xwb puas yog? Ib yam li kev khwv nyiaj los tib yam, peb yeej siv sij hawm ntau kawg nkaus mus ua hauj lwm es kom tau nyiaj los pab peb tsev neeg kom sawv daws muaj noj muaj haus es muaj kev zoo siab. Yog li no kuv xav tham txog hais tias txawm hais tias peb muaj tej ntawd tag los tseem tshuav thiab. Peb muaj noj muaj haus, peb muaj kev vam meej, peb muaj nyiaj muaj txiaj ntau npaum twg los yeej tseem tshuav ib qho no na. Ces kuv thiaj li los hais rau qhov hais tias kuv tsis yog lam hais tab sis yog ib qho tseeb. Vim hais tias peb lub neej txawm yuav muaj kev zoo siab npaum twg, tiam sis hnub peb lub neej tag, peb txoj kev zoo siab nws yuav hloov mus ib txoj kev tu siab. Yog hais tias peb mus tsis tau rau Vajtswv lub teb chaws na. Es qhov no yog qhov kuv yuav los hais. Thaum ub kuv xav hais tias Vajtswv lub teb chaws tsis muaj, vim peb qhov muag tsis pom. Vajtswv kiag los tsis muaj, vim peb qhov muag tsis pom. Yexus los ntshe yog ib tug neeg txawj ntse xwb, tsis yog Vajtswv tus tub uas xa los cawm peb kom peb mus tau nws lub teb chaws. Thaum ub kuv xav li ntawd. Yog li no kuv thiaj xav hais tias nim no cov neeg xav li ntawd tseem muaj coob coob kawg. Thaum ub kuv xav hais tias peb lub neej thaum peb txoj sia tu ces tag li ntawd lawm xwb, tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Tiam sis nim no kuv mam paub hais tias tsis yog li ntawd, vim peb tsis paub txog thaum txoj sia tu lawm es peb no tseem nyob. Vim li no peb thiaj qhov muag tsis pom, peb thiaj li tsis paub. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias kuv paub. Kuv paub hais tias thaum ib tug neeg uas nws xiam lawm, lub cev xwb, lub cev tsis ua hauj lwm, lub cev zoo li lub fais uas thaum puas es tiv cav tsis khiav lawm, ces yus muab lub cev ntawd tso pov tseg ces yus tawm hauv lub cev ntawd mus, ces yus tus kheej tseem yog yus na. Yus tus kheej ces yog yus tus ntsuj plig os. Peb tus kheej mas nws tsis yog li peb xav, es nim no yus tawm hauv lub cev mus ces yus cia li tsis paub dab tsi lawm. Tiag tiag thaum ntawd yus tseem paub tshaj li tam sim no, rau qhov tam sim no tseem muaj lub cev looj yus, ces yus tsuas paub sab uas nim no yaj ceeb lossis puas sab physical, nim no world xwb. Es nim no yus tsis tau paub sab spiritual world ces zoo nkaus li yus txoj kev paub tseem tsawg tsawg na. Tiam sis thaum koj lub cev no tsis sawv es koj tawm plaws es koj pom sab physical world no tag lawm, koj ho mus pom sab spiritual world thiab na. Thaum no koj txoj kev paub ntau tshaj qub. Thaum hais tias yus lub neej tag hauv ntiaj teb no, es yus mam li paub hais tias muaj tub tuag teb thiab muaj Vajtswv lub teb chaws. Es yog yus tsis tau mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws, yus yuav tu siab kawg nkaus. Qhov no thaum peb tseem ua neej nyob li tam sim no, tej zaum peb yuav xav hais tias nws tsis tseem ceeb, vim yog hais tias tsis tau txog lub sij hawm ntawd, thiab tej zaum peb xav hais tias thaum tuag lawm ces yeej tsis hnov dab tsi lawm. Kuv hais rau nej hais tias tos peb tsis ntseeg vim yog peb tsis pom, rau qhov hais tias peb tsis muaj txoj kev pom tau sab spiritual world, ces peb xav li ntawd. Tiam sis yog hais tias peb no xav paub tiag tiag, Vajtswv muaj txoj kev qhia rau peb paub no na. Tsis tas li ntawd xwb, Ntxwg Nyoog yog tus kav lub ntiaj teb no. Thaum nws ntxias tau Adas thiab Evas noj lub txiv uas paub qhov phem qhov zoo, ces Vajtswv hais tias yog neb noj lub txiv ntawd neb yuav tuag, neb tsis txhob noj na. Ces Ntxwg Nyoog los ntxias nkawd hais tias neb noj neb yeej tsis tuag, ces nkawd thiaj noj. Niaj hnub no peb thiaj tau txais txoj kev tuag. Niaj hnub no yog hais tias thaum peb tuag lawm, ces peb mus qhov twg? Peb mus rau tub tuag teb, rau qhov hais tias Ntxwg Nyoog kav tub tuag teb, Ntxwg Nyoog kav lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb no thiaj li tsis muaj kev ncaj ncees, sawv daws thiaj muaj muaj kev txhaum, ua ua kev txhaum. Kuv paub hais tias yeej tsis muaj ib tug neeg hais tias nws yug los txog tav no es nws tsis tau ua kev txhaum ib qho li. Vim lub ntiaj teb no yog lub ntiaj teb muaj kev txhaum ces peb sawv daws yeej poob rau txoj kev txhaum ces peb yeej ua txoj kev txhaum. Yog li no, Vajtswv lub teb chaws yog ib qhov chaw dawb huv, peb rov mus tsis tau lawm. Thaum Ntxwg Nyoog kav peb lub siab, ntxias tau Nkauj Iab Nraug Oos noj lub txiv, es Ntxwg Nyoog kav lub ntiaj teb no thiab kav tub tuag teb, ces npaj no peb tuag peb tsuas mus Ntxwg Nyoog teb chaws xwb. Vajtswv mas nws xav kom peb mus tau rau nws lub teb chaws, nws thiaj tso Yexus los qhia peb, kom peb yuav tsum tso kev txhaum tseg, kom peb lees hais tias peb no yog neeg muaj txim txhaum, vim hais tias txhua tsav txhua yam peb ua los nws kuj muaj ntau ntau yam txhaum nyob hauv. Vim tias Nkauj Iab Nraug Oos lossis puas Adas thiab Evas noj lub txiv, ces peb thiaj poob rau txoj kev txhaum thiab txoj kev tuag. Niaj hnub no peb txhua tus hla tsis dhau txoj kev tuag, peb yuav tsum txais xwb xwb li, vim peb los rau hauv ib lub ntiaj teb uas twb muaj txoj kev tuag thiab txoj kev txhaum lawm na. Ces peb dhau qhov no mus tod los peb mus tau rau tub tuag teb xwb. Tej yam no tsis yooj yim rau peb paub hais tias Vajtswv lub teb chaws puas muaj tiag. Yexus puas yog tus Vajtswv tso los cawm peb na, tsis yooj yim rau peb paub kiag. Tiam sis kuv hais rau neb hais tias qhov peb tsis xav paub ntawd twb yog Ntxwg Nyoog ua kom peb tsis xav paub, kom peb xav hais tias lub neej nyob no thiaj tseem ceeb xwb. Lub neej tuag lawm ces tej zaum twb tsis hnov dab tsi lawm, tej zaum twb tsis paub dab tsi lawm. Tiam sis qhov tseeb tsis yog li ntawd, thaum peb tuag lawm peb haj yam paub, vim peb paub lub neej no thiab peb paub lub neej nyob sab ntsuj plig thiab. Peb lub cev ces zoo li lub lub fais, thaum nws puas lawm ces peb cia li tawm lawm xwb. Peb Hmoob txoj kev ntseeg hais tias peb mus ua dua ib tug tshiab lawm, hauj sam hais tias peb mus ua dua ib tug, mus thawj thiab ua ib tug tshiab thiab. Tiam sis kuv nug nej li no, yog yus mus thawj thiab ua dua ib tug tshiab, yog niam thiab txiv thiab pog thiab yawg na lawv mus thawj thiab ua dua ib tug tshiab lawm na, ua cas niaj hnub no es peb tseem hu lawv, es lawv tseem ho pov hwm peb thiab lawv tseem hnov peb? Qhov no twb qhia hais tias lawv tsis mus ua dua ib tug tshiab. Tsis tas li ntawd xwb, cov txiv neeb txiv yaig na, lawv ua neeb lawv tseem pom, lawv tseem pom cov uas twb ncaim lub ntiaj teb no na, lawv tseem pom nej niam nej txiv nej pog nej yawg os. Nej sim nrog lawv sib tham zoo me, ib co tsis pom ib co tseem pom lawm, ces txhais tau lawv tsis mus ua dua ib tug tshiab na. Ces yog hais tias lawv ncaim lub ntiaj teb no mus, yog hais tias leej twg los txais yuav Yexus thiab nim no ntseeg Yexus, ces tsis tau mus tub tuag teb, tub tuag teb yog Ntxwg Nyoog kav no na. Ces kuv hais ncaj qha hais tias kuv yeej yog ib tug hais tias kuv tsev neeg yeej yog kev cai qub na, kuv txiv yog ib tug txiv neeb txiv yaig vim lub sij hawm kuv txiv lawv ua neej nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg qhia txoj moo zoo, yuav muaj tus puav qhia thiab tiam sis mas nim no tsawg tsawg tus qhia xwb ces lawv hnov me me xwb, lawv tsis muaj lub peev xwm yuav paub. Txoj kev yuav los paub txoj moo zoo no nws tsis ib qho yooj yooj yim na, nws ib qho nyuaj nyuaj, leej twg xav xav paub tiag nrhiav tiag tiag Vajtswv yog tus qhia yus ces yus thiaj paub qhov tseeb xwb. Yog tib neeg qhia tib neeg hais xwb ces yus xav tias tej ntawd lawv lam hais xwb no na. Ces kuv los tib yam li ntawd, thaum xub thawj ces kuv nyeem ces kuv yeej tias hais li ntawd los cia ntseeg rau ntawd, cia ntseeg rau ntawd lwm hnub muaj los yus ho tau thiab, ho tsis muaj los cav tseg ib txoj kev yuav coj yus mus ua kev phem, ces cia yus ntseeg zoo dua, kuv xav li ntawd na. Ces kuv yeej tsis paub hais tias hauv lub neej no kuv yuav paub hais tias Vajtswv lub teb chaws muaj tiag na, hais tias Yexus yog tus Cawmseej kuv yuav paub los ntawm Vajtswv qhia kuv, kuv yeej tsis paub li ntawd. Tiam sis tom qab no thaum kuv laus zog lawm kuv xav hais tias ib hnub twg yus yuav ncaim lub ntiaj teb, ib hnub twg nim no yus yuav ncaim lub ntiaj teb yuav tsum sib sib zog ua hauj lwm raws li Yexus qhia no na. Ces muaj ib lub sij hawm ces kuv txawm pheej thov thov Vajtswv thiab kawm kawm Vaj Lug Kub thiab mus coj lwm tus los paub txoj moo zoo. Ces Vajtswv na nws thiaj li nrhiav ib txoj kev los qhia kiag rau kuv paub hais tias Yexus txoj kev uas los cawm peb na, Yexus yog txoj kev, Yexus yog tus los tuag theej kev txhaum tag nrho es yog peb txais yuav nws na, ces peb thiaj mus tau Vajtswv lub teb chaws na. Thaum kuv paub kiag qhov ntawd na, kuv lub kua muag los tsis tu li. Kuv xav hais tias Vajtswv, ua cas tej yam no muaj tseeb tseeb es cov neeg paub yuav muaj tsawg ua luaj? Kuv mam li ua tib zoo xav rau qhov tias neeg nws tsis sib zog nrhiav ne, nws ntseeg xwb, nws ntseeg rau ntawd xwb, nws tsis tau sib sib zog ua thiab sib zog nrhiav kom nws paub qhov tseeb. Rau qhov Vajtswv thaum hais tias koj hais tias kuv ntseeg xwb tau lawm kuv tsis tas nrhiav, nws kuj tsis qhia koj. Thaum koj hais tias tej ntawd xyov puas muaj, nws tsis qhia koj thiab. Ces yog li no tus hais tias thaum nws ua tiag tiag, nws nrhiav tiag tiag, nws ua raws nraim li qhov Yexus hais kom nws ua na, txhua txhua yam nyob li tej kev mus qhia txoj moo zoo, tej kev uas nyuaj siab txog lub neej no ib tsam yus tsis tau mus Vajtswv lub teb chaws, tsam yus ua tes hauj lwm tsis tiav, thaum no yus pheej ua tas zog li ces yus ho thov Vajtswv thiab ces luag mam li qhia rau yus na. Nyuaj npaum li ntawd nws tsis yooj yim. Yog no kuv txiv lawv thiaj txais tsis tau txoj kev ntseeg. Vajtswv ua li cas peb nyob rau ib lub sij hawm hais tias txoj kev ntseeg no coob coob tus qhia lawm, peb kuj paub ntaub ntawv thiab nyeem tau nyuag ntawv tej ntawd kom yus paub nyeem Vaj Lug Kub thiab. Tsis tag li no los neeg coob coob qhia lawm ces peb thiaj li muaj ib qho kub siab lug los mus kawm los mus ua tes hauj lwm no. Ces thaum yus kub siab lug los mus ua los mus kawm ces Vajtswv thiaj li txaus siab qhia rau yus paub na. Ces kuv thiaj xav hais tias yog thaum kuv paub tej no lawm, yog kuv tsis los qhia rau lwm tus kom lawv paub qhov tseeb hais tias Yexus yog tus Cawmseej, yog leej twg tsis los txais yuav Yexus, tus ntawd mus tsis tau rau Vajtswv lub teb chaws. Yog kuv tsis los qhia qhov no ces kuv zoo li ib tug neeg uas tsis muaj kev hlub. Vim yog qhov zoo ntawd yog yus tau rau ntawm yus thiab yus tsev neeg xwb, ces lwm tus tsis tau los yus cia li kav liam. Ua li no nws kuj tsis yog thiab, vim Vajtswv yeej, lub hom phiaj uas Vajtswv rau peb sawv daws mas nws hlub hlub peb, nws xav kom peb los hauv lub ntiaj teb no es peb tau rov qab mus nyob nws lub teb chaws na. Vim hais tias thaum peb mus txog nws lub teb chaws mas peb yuav muaj txhua yam kev zoo siab li uas tam sim no peb ntshaw na. Peb yuav tsis muaj kev sib ncaim hais tias yus niam yus txiv los tseem yuav tso yus tseg, tseem yuav tag sim neej es yus thiab lawv tsis tau ua ke, yus tej me tub me nyuam los tsis muaj kev sib ncaim no. Peb ntshaw ntshaw qhov no, peb ntshaw nyob kaj siab lug, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob muaj ub muaj no. Vajtswv lub teb chaws thiaj muaj qhov ntawd. Ces Vajtswv xav xav kom peb tau qhov ntawd, ces Vajtswv xav hais tias yog yus paub qhov ntawd yuav tsum mus qhia lwm tus, npaum li qhov Vajtswv xav Yexus los qhia rau peb thiab tseem kom los tuag theej peb tej kev txhaum, es kom peb hnov dawb huv es peb thiaj mus tau rau Vajtswv lub teb chaws na. Peb yog, nws hlub peb npaum li no tiam sis mas peb yuav tsis tau qhov no yog hais tias peb tsis kam los nrhiav na, peb tsis muaj txoj kev ntshaw los tsis muaj qhov desire na. Ces yog li no kuv thiaj los qhia rau nej hais tias yog hais tias nej xav paub tiag qhov no yeej muaj tseeb, nej xav paub, nej tsis tas tos txog thaum yus lub neej twb tag hauv ntiaj teb no yus mam txog tod yus mam paub ces lig lawm. Tiam sis tam sim no peb muaj peev xwm los nrhiav los paub, vim Vajtswv yuav muaj lub txoj kev thiab lub hwj chim qhia tau rau peb. Yog li no, Vajtswv nws yog ib tug muaj hwj chim loj kawg nkaus. Thaum peb tsis muaj lub siab xav kawm los peb tsis xav ntseeg Yexus los tej no xwb ces Vajtswv twb paub lawm ces zoo li nws tsis qhia rau yus lawm no na. Es kuv los hais tej no rau nej yog ib qho pov thawj tim khawv ntawm kuv tus kheej, yog ib qho tseeb. Kuv yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, kuv tsis kam los hais tej yam uas tsis tseeb, rau qhov yog kuv hais tej yam tsis tseeb ces zoo li kuv ua ib txoj kev txhaum rau kuv tus kheej na puas yog? Vajtswv mas nws paub txhua yam yus hais, hauv koj lub siab xav li cas nws paub lawm. Yog li no thaum yus los hais ib yam dab tsi yus yuav tau hais qhov tseeb xwb es yus thiaj tsis poob rau txoj kev txhaum thiab. Ces kuv los hais li no rau nej es vam thiab cia siab hais tias kom nej siv lub sij hawm los nrhiav li uas peb siv sij hawm mus nrhiav nyiaj, nrhiav txiaj, mus nrhiav kev txawj ntse, kom peb ntsib txoj kev vam meej. Yog li no peb nrhiav lub sij hawm los mus nrhiav Vajtswv thiab Vajtswv lub teb chaws, los nrhiav ntawm Yexus, tuav Yexus lub npe thov, es kom peb no tau txais qhov uas mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws lub ceeb tsheej uas hauv lub neej no txhua leej txhua tus ntshaw, yog kom nyob kaj siab lug, tsis muaj kev plob kev tuag, tsis muaj kev uas sib ncaim, tsis muaj mob muaj nkeeg, es tsis zoo li peb nyob no na. Vim tias lub ntiaj teb no tos peb nyob muaj li no los vim yog Ntxwg Nyoog kav na. Es yog li no kuv caw nej kom nej ho los kawm thiab, lwm zaus peb yuav rov qab sib tham dua txog lwm zaj. Ua tsaug rau nej lub sij hawm na, mam sib ntsib dua.